Marat-Sade. Die Verfolgung und Ermordung Jean-Paul Marats, dargestellt durch die Schauspielgruppe des Hospiz zu Charenton und Anleitung des Herrn de Sade. Dat ass dat Theaterstéck mam längsten Numm. De Charel Müller huet eng ganz flott Inszenéierung vun deem Stéck gemaach an d'Schüler aus dem LGE konnten eng vun senge Prouwe materliewen. Déi impressionant Bühn eleng hat scho Loscht op méi gemaach. Den Direkter vum Escher Theater, de Charel Müller, huet de Schüler fir d'éischt awer nach e puer Explikatiounen zu dësem Theaterstéck ginn. An d'Revolutioun huet ugefaang. Historesch ass de Marquis de Sade, wou dat Wuert Sadismus a Sadist ofgeleet ass, deen huet pornographesch Schrëfte geschriwwen sengerzäit a revolutionär Schrëften. Îi datorăm această dramă, scrisă pentru distracția, delectarea, cât și instruirea fiecărui pacient. Wat huet Iech dozou beweegt, esou een aalt Stéck rëm nei opzegräifen, beziehungsweis wat ass de Bezuch zu der Aktualitéit mam Stéck? Et ass keen aalt Stéck, dat hei ass e relatiivt modernt Stéck aus dem Enn vum zwanzegste Joerhonnert. D'Aktualitéit vum Stéck ass d'politesch Diskussioun, déi do dran ass, Revolutioun oder net, totalen Individualismus oder net, egal wat däerfe maachen oder net, sech selwer total realiséieren op Käschte vun anerer, dat ass d'Fro an deem Stéck. Wisou hu mär elo just e Stéck vun der Prouf gesinn an net déi ganz? Et ass ganz kloer, dass et feelt ons e Schauspiller. Et ass ee Schauspiller ass zu Stuttgart um Staatstheater, dee spillt den Owend eng Première, dee gëtt hënt ageflunn an da gëtt deen nach muer agebaut an dat Stéck an da kënne mer et muer den Owend spillen. Wat war de Sënn do hannendrun, datt mär eng Prouf gesinn hunn an net d'Stéck? De Sënn ass eventuell fir eng Prouf eng Kéier matzëerliewen, wéi wéi eng Prouf funktionéiert. Dat weess jo och net jiddwereen. Dat ass eppes ganz Sielenes, eppes ganz Seltenes, dass een iwwerhaapt eng Prouf opmécht fir de Public, well déi sollen am Fong keng Prouwe gesinn, déi sollen net hannendru gesinn, déi sollen net gesi wann e Schauspiller aus der Roll muss klammen, erëm usetzt a wa mer e Spronk maachen am Stéck. Dat ass am Fong net fir de Public geduet. Et ass awer net anescht gaang. Dir hutt virdru gesot, datt am Fong net d'Insassen déi verréckt wieren, mee éischter déi, déi no hinne kucken. Wat hutt Der elo domat konkret gemengt? Mee et geet ëm Macht a Machtmëssbrauch. Dat ass eppes, wat mer all Dag gesinn, am Klengen oder och méi am Groussen. All déi Skandaler, déi mer am Moment hunn, och déi Revolutiounen, sief dat an Nordafrika, sief dat am Libanon, wou och ëmmer, scheiteren, esou gutt gemengt se och sinn. An do misst een am Fong driwwer nodenken. An dat anert ass e grousst Thema, ass Machtmëssbrauch. An dat passéiert hei. Charlotte Corday în oraș a sosit. Firwat hutt Dir Iech dozou entscheet, mat där heiter Grupp dat Stéck opzeféieren an net mat enger anerer? Ech soen et elo mol ganz riit eraus, 22 Schauspiller op dësem Niveau hei am Land ze fannen, ass onméiglech. Mir hunn der vläicht 10, 11, a fir dat dote Stéck esou ze man, bis an déi lescht Rei, de leschten Acteur an der hënneschter Rei ass en Acteur, dee soss grouss Rolle spillt. Dat ass deen ee Grond. Deen anere Grond ass, dass mir déi Kollaboratioun mat dem Nationaltheater Sibiu hunn, zanter 10 Jore well. An et ass eng immens Éier, dass ech un deem Haus däerf inzenéieren a mat deene Schauspiller däerf schaffen. Et ass och esou, dass si huele Stécker vun ons, onse Woyzeck war zu Sibiu, meng Anne Frank war zu Sibiu an elo sinn si eben hei. An dat ass eng gutt Gepflogenheet, dass mer gutt, dass mer eng gutt Relatioun hunn an dass mer ons och besser kenneléieren.